Hello, Mr. Bia. Oh my God. So pretty. Excuse me, guys. Excuse me. You just have to let MG first. Bato, Ilonggo! Guys, just go now. Sorry, ma'am. Yeah, guys, sorry, guys. You have to go. I'm sorry, you have to go. You have to go. All the best. So kasakay na sa siya sining salakyan ining si Miss Universe Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo, no? Sini Mateo. Amo ni subong ang sitwasyon diri sa mga area sang tawag ni Richmond Hotel, ha? So ang iyas lakyan puti ni bukas ang ika, grabing tao abi. Oh. Amo ni sakyan niya, ma'am. So, are. Thank you. Dabeya! So, Ate!
puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, tiyaya ng langit ko. Jerry Treñas and Sukuman sakay Congressman Jam Baronda nagkatong sining gobernador, no? Si Governor Arthur Tuto Titilsor Jr. So are aton Miss Universe Philippines 2020 kapa iletpong, no? Hindi na kapatsak itong sa suporta sa aton sining mga pumuluyo na binadri sa may syudad sang Iloilo. So standby ka mo sa tugang development and of course sa Facebook Live sa bilang naton kapitanan sa RMN Iloilo mga kabyanan. So standby ko dire si Radyo Manflo dire sa may bahin sang Iloilo Mega World. Mabalik na tayo. O karon naman sa press conference diri Maniwaton karon sa Richmond Hotel 3 PM standby ka mo kay si Radyo Manflo ma-standby man diri sa bahay sang Richmond Hotel sa din diri aton sining assignment, no? Mga kabyanan. Nakatapo sang media aride aksyon panay RMN. Oh, sige. So damo din na ginulat, no, mga supporters ng mga Ilonggo, mga kabyanan. Samtang nakat ang private vehicle ang ginasakyan ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo, no, nagatukar ang magandang dilag. So standby kita karon, no, diri sa may bahin sang Richmond Hotel. Radyo Manflo, konsumo na barete, tataparame.